Ex MLA bo saka apotti khaika, ex MLA no bo bukha, bini yago bumani mari ano phunuka. Maharani ani elaka, ang Halahali Asrambari ni ADC village o nirbachon ni candidate ang othocho jitikha. Ang tak MDC. Ani elaka naina hinwi ano khobor rikha, ei mane, somosya nanglaikha parao twi ni twiwi. Oro kunu political kwrwi, oro kunu political bai walai laimani kwrwi. Hinkhe ang thangkha, thang naiba ek phalong moto awar ayang hatai bai ayang hata awar ban thejak. Hinkhe jonogon saka, bo bai phungo bo salaikha, aboni age bo salaikha, phungo jei matro salai phuru hwnkhe, chwng to hwnkhe, nwng jodi chwngno ani jaga je kunu phano khai mano hwn saka khe, hwnkhe chwng yang tolani bororok ek musuk twi nina phonto twi phailiya watwi ni twi. Hwnkhe twi ni belai wngkha problem tongo. O twi ni problem ni karonwi je ban thei rikha, abo ban bo gari thang mana moto birat kotor khlaiwi. Bo o ban ni je bini pukur ni ha tisawi. Hwnkhe a saka ni borok je 10-12 family, borok ni abo bo dubijak. Hwnkhe borok bo tei mai ma bo riyang nai. Jehetu twi dubijak, hwnkhe borok saka bo chini o twi dubijak tamo khe nor bo kurkiri ta pukuri ang hai khe, nwng se MLA wngwi khul mano. Kintu oro o nwng je jonogonno twi tongnai o para ko tribal para, ebong oro o nini o tribal para o oro kuno wanjwi kwrwi para o. E jaga o nwng je eba borokno oshanti khaikha, je nogo thangwi habwi naikha, o nogo habwi naimani emon kunu manwi kwrwi kha, bisingni garage o gari tongma, a garini glass ponto swbai rikha. Othocho ei non tribal borokno bo 150 jon hoito 150 hoito 200 borok bini nogo horo tubui somosto kichu kando kirti khaikha. Khaimani pore jodi ei je non tribal bororok, jodi non tribal bororok jodi bono bo aro jodi kunu kisu wng thangkha chini borok bai, ekta communal feeling wng phaikhamun, jaga twima boria, oro to rajniti ya bole jaga twima boria se. O jaga jodi chwng taklai bisio bor narwk mai hwnkhe chwng mai chanani hwnkhe bisisa chwng mai mwchai wng thanai. Oboni hwnwi se jonogon nono chwngno twi bebosta khaidi hini. Bini pukhuri khurphuru pipe kotorma, o pipe kotorno tansoi khiga. Twini pipe tolani borok rok tei twi maliya. O machine ni overflow, jeta tabuk twi je supply ri tongmani, a supply ni twi tolani borok rok bo maliya. Obo to dure thak, a twini problem no borok ros romya. Borok khai sao chwng mai bornani bagwi chwng bebosta khai ridi. Jei matro ei somosto bangchur khaika, prottekta nogo swbaika, ba boundary rok tansik baika, emon babe tansika, nok bisingo it bai bo khitarka, tin pawi borokni saka nangkha, ebong borokno emon babe bukha, 20-25 jona ano je phunukmani, ebong ekjon bidoba bwrwi, bini wngo se, bini thik tam hinai, wngo khislango, khislang tola dorop bai khislango emon babe bari rikha, abo nainani moto ya, ekjon bidoba bwrwino. Hwnkhe sikla rokno bukha, bwrwi chwngno bukha, bura ekjon 80 bosor katotwi parani chaudhuri no emon babe bukha, ebong bini nijisto bwta Prashanto Debbarma, ex MLA, he, ex MLA bo saka apotti khaika, ex MLA no bo bukha, bini yago bumani mari ano phunuka miya. Ang oboni bagwi sao, jodi eibabe jodi parao, parani borok rokni uporo Porimol Babu ekjon MLA wngwi bo o somosto khaimani belai chaya kwlaikha. Ebong oro o ang jodi thangwi sogwi ya hwnkhe communal feeling wngkhamu, borok bwthar laikhamu. Jokhon ang thangwi sogwi joto area gurugwi naibai man pore, ang phaiwi 10 minute pore police prosason, SP, DSP bo jagani, wngkha tuka sub division police officer sima kwrwi, athuk kwrwi koltham thepanairok sima kwrwi police officer ebong SP niji presently tongwi borokno tear gas riwi o wansarokno Halahali ebong o wansarokno Santir Bazar Halahali bwkhago borokno cycle, 150 ta cycle a nokni ongkhorwi jotono borokno Bisingkhola khai jokhon tear gas rikha, borokni saka kwlaikha, borokni sakobo nangkha, borok kharwi sara dunia abar khe abar kharlaikha. Ei tear gas riphuru, ophuru kebo camera tisanai kwrwikha. Ei somosto ei police prosason, SP ebong SP nijeso tongwi ei wansa rokno bini nokni hoite, bini nokni hoite bo cycle bai khali rohor baikha jotono. Tarpore jodi abo jodi a din phungo ei je ekjon borok jodi, ekjon borok jodi bo aro Santir Bazar thangwi para Tiprasa parao thangwi khoroksa wanjwi jodi Ambasani thwikha hwnkhe obosta tamo khamu? Communal kakhamum le bini asol uddesho hwnkhe communal feeling tisana naio. Ei Porimol ekjon MLA wngwi bo jodi ei obosta khai jodi khaiya hwnkhe jagano twiwi, twino twiwi, awarno twiwi ei somosto khaimani borokno mai mwsaya khaina naikha, mai tabuk to ma bori hwnkhe mai mwsaya wngnai. O jaga o nwng rajnitik tisana naiya, o jaga o nwng phatani borok, wngno non tribal tuna kok ya nini nogo. 150 borok, borok aro kuthum riwi, borokno jokhon jonogonno bisringkhola khaina bagwi, jonogonno aro utkhat khainani bagwi tear gas koita rikha, so hisab tear gas chalokha ei police officer, SP sahab. Obo belai, belai bebe onnai wngkha. Borok DM no copy rijak, SDM no rijak, tarpore Chief Minister no rijak, tarpore ADC ni Chief Minister no copy rohorjak, tarpore Assembly ni Speaker no rohorjak copy. Jotto borokno copy rohorjak, 14 din por kuno reply riya, SDM kuno reply riya, SDO kuno reply riya, ebong DM Dhalai bongno kuno phano sahajyo khailiya. Tarpore ei somosto borokno bibranto khaimani abo immediately o jaga immediately ang government of DM no request khaio, immediately aro nwng pipe ni bebosta khaidi, tolao twi mana nangnai, borok mai bona nangnai. Abo ani request, government of Tripura ni jara prosason tongnai, jara DM tongnai ebong chief secretary no bo ang request khaio je ei somosto jehetu kuno kichu wngyai, jebhabe hok, bororok mai bonani manthun, ebong oro ei somosto ghotona ta wngthun parao, ebong o parani bororok tolabo twi mana nangnai, ebong saka jara mai bona naimai bongno bo bebosta khai rina nangnai. Jehetu ek phalong moto ban themani, a ban bo gari lai mana moto, eto boro lama khaika o ban ta. Hwnkhe tolani borok bahai khe bini jaga bo jesama khai mano, hai phano nwng sakani borok bo mai ma borliya twi kolomwi, tak tolani borok to jodi twi aroni hoite thaya khe, awani hoite thaya khe, musuk phonto twi nungna kwrwi kha, ei obosta. Ebong even bo je aro supply ni twi Tiprasa rokno aroni local no khanina naiya. Obo belai belai chaya. Porimol jodi thik thik bo je MLA hwnkhe, sikkito hwnkhe, bo nichoi chinta khainai, onubhob khainai, boni jodi 18 mas ni pore nirbachon wngwi phaiwi, bo jodi 18 mas ni pore teisa MLA jodi wngya hwnkhe, a para bo sak sak ma yakarnai. Jonogon bono toni glak. Ang ani nijini bektigoto wansukmani. Aro to Tiprasa para bwle, ha, bo a para ma tongya. Kenona bini dada no bo bukha, ex MLA no, CPM tongphuru MLA wngjak. Bini dada no bukha, bini yong no bukha, bini wngno, bini joto jaiti masa tongnai rokno joto no bubaikha. A borok ni bwkha yoglak je diba. Ex MLA bujaknai abo ta MLA Porimol ni bini dada de. Bini bwta ok. Bwta kwlai. Prashanto Debbarma. Ang bai kaham khai sinijak, bo CPM ni MLA tongmani, ex MLA. Bono phonto bini nijoswo darano phonto burikha. Ek mugang, o khangrai rok to, aro je khangrai bunai rok to, Prashanto babu no sini siniya, saimaya, hai ta, aborok to joton phatani tubjak. O phatani tubjak rok jodi by chance miya ekta accident wngkha, miya dangar hai wng thangkha bo obosta. Communal feeling kasai thangkha borokni. Aro thangwi wansa bwthar khika hinwi communal phaikamo, obono nungo khaina bagwino police prosason as a Porimol thani purchase wngwi, ekjon SP purchase wngwi borokni uporo tear gas riwi borokno bibranto khlaiwi eibhabe borokno uchched khaika a jagao. Kintu saima khaun bwle, borok bujok ma khaun bwle, chwng nongni obo somosya somadhan khainai hinwi. Hoito DM no ringkha, DM no ringdi, saima khaun bwle, thik ase, nongno somosya chwng somadhan khainai hinwi. A lamao kwrwi, A lama kwrwi bani bono 18 mas ni pore, he, ei Porimol Debbarma, MLA sahab, 18 mas ni pore proman wngnai nwng a parao tongna mano maya. Obo se kok. Je nok sabaijak kha phiya ba, haya khe ba gari bo khungsa sabaijak chwng miya koktwma nukha. Hai khe abono twi tabuk jora Government of Tripura ni kono help rok de mankha borok? Tabuk help ani DM phainani, DM no already notice rijak, kagoj rijak, DM bo phaiya. Bo borok thangwi bongno aboni wngo rinai, compensation rinai. Sana ba, bini khoti puron sabo rinai? DM rinai, SDM rinai, borok kebo se thaya. Police simi se bong logi. Ei police rok bongni karbar khaika. O wa non tribal no aroni hoite rokha khai tumnani obo khe police rokni dai wng klai tokha. Oboni bagwino public Tiprasani uporo bo ekjon SP public Tiprasani uporo tear gas riwi je somosto bibranto khlaiwi borokni sago phnangwi borokno dukha riwi je borokno aroni hoite phiyok tukha. Abo belai chaya wngkha.